Bien, acá el bueno de mi papá de Akko. Con el Guasón. Damn, el Jajas. Contra el bueno de Yoshito con su NES. Este macho de entre... Yoshito, que le vamos a descargar un mod para la próxima, que ya tenga ahí un modcito para su NES. Sea más... Para que sea más chistoso esto, Para que nos dé Nintendo, claro que sí, cómo no. Y pues bueno, vamos a ver cómo se define este. Este es un buen duelo de titanes. La neta, dos top players de aquí de la ciudad Juárez. Están tremendos, están pesados, están bien pesados. Bueno, pues yo que juego Jigglypuff, todos están pesados, ¿no? No, están más pesados que yo. No, y ustedes son de ese ligero, al igual que yo que tanto promedio, así que... Pues más bien el juego se va a decidir por el neutral de cada uno. Claro, Akko es un jugador que es de los mejores, si no es el mejor de Juárez, con el potencial de ser de los mejores de Juárez. Sí. De los mejores neutrales que he visto. La ganó Mustaine en el juego de arte. No, la verdad, le ganó a Mustaine. Mustaine de Torreón, desde que yo nací, by the way. Desde la comarca de la Bonera vino el Mustaine a enfrentarse con el Akko y se dio la victoria del Akko, pero bueno, tenemos ahí ya porcentaje sumado el Akko. Uy, apurando un poquito ahí al Yoshito, que no se rinde y tenemos ahí el grab. Bonitos, bien bonitos por parte de Akko, la verdad. El gameplay de Akko es bastante limpio, güey. Estoy acostumbrado a jokers que más maquean. Akko es bastante claro con lo que quiere, con lo que quiere conseguir, lo que busca lo consigue, lo que lee lo concreta. Tenemos ahí el yoyo que hace efecto un poquito y vamos a ver si ya se logra concluir la primera stock de el Akko, el yoyo. Vamos a ver referencia, pero no se rinde el Akko y sube ahí con el pica falla que no conecta. ¿Qué fallas? El combito no consiguió tomber. Combito en que el no trailer tombea. los trolearon con esa madre porque dijeron que tombea, pero no. La verdad no. Ahora después del parche lo habrán cambiado quizá también. Lo mejor era porque Oper tombea, pero no Oper Obi. Ok. Pero ahorita está rotísimo que Obi tombea. Sí, por sí, el personaje supuestamente lo nerfearon, pero nada. Sigue igual de... ¡Ush! El gran patazo, creo que sí, lo manda. Un ron en los Home run directamente aquí en el Pop Stadium. De que Veta regresa a la ciudad gótica. Lo regresa a Loquendo City. Me retiro, muchachos. Pues bueno, me voy a quedar aquí solito, deseándole suerte al Jeremy en su combate. Tu agua, güey. Ya me calentó aquí el asiento del Jeremy, bien calientito, claro que sí. Y pues vamos a ver, tenemos ahí al Yoshito que no se deja y busca el Larsen que hace presencia, pero la absorbe rápidamente. Sus ataques, el tremendísimo Yoshito. El Yoshito resistiendo ahí rápidamente. Akko que, no mide bien la distancia. Yoshito procede a tomar cierta distancia para ver si con el juego desde lejos logra hacerle un poquito de daño, pero el downer ahí que conecta con el Akko tremendísimo, llevándose la primera partida. Bueno, vamos a ver ahí cuál es la selección de escenarios. ¿Quieren? Ya no les voy a ofrecer nada, güey. Te quedas. ¿Qué son? Son gomitas de agarra, güey. Ah, del amor. De la vista nace el amor. Pues nada, tenemos ahí ya a Akko sumando porcentajes en contra del Yoshito, sumando a Arsene, cargando el Arsene ahí. Es que la verdad es de que Joker es un personaje que es extraordinario, la verdad es extraordinario. Es un personaje que tiene pues de todo, es ligero y luego su mecánica de DLC, la verdad es de las mejorcísimas del juego.
Yo siento que esa mecánica y la de Cloud, la verdad, son dos mecánicas súper rotas que sí, no te puedo decir que carrean al personaje, pero la verdad sí le dan un plus tremendo. Ahí el Yoshito buscando, pero no se deja el tremendísimo Ako y lo lee rápidamente ahí, pero Yoshito que no se deja, el pica falla que no conecta rápidamente, Ako espaciando y buscando a Ako con su neutral que no se resiste y tomando la distancia. Yoshito que se ve un poquito el tremendísimo parry y el Yoshito ahí que sigue buscando, no te puedo decir que desesperadamente, pero pues estamos en situación de desventaja ya con un stock, pero pues ánimo Yoshito, sí se puede, ese NES es tremendísimo, no sé los datos correctos, pero es de los mejores de México, no sé si el mejor, pero sí es de los mejores. Y pues bueno, resiste ese Yoshito, pero las pistolas que, el tremendísimo counter que pues sí conecta, pero no es efectivo, ¿verdad? Se nos va el Arsene y pues ya tenemos otra vez todo de vuelta a la normalidad. El Yoshito que nomás no se rinde y no se nos quiere ir la pistola, pero Yoshito, casi lo consigue. El Yoyo que, tenemos ahí la primera por parte de Ako. Vamos a ver cómo se sigue desenvolviendo. Tenemos todavía 3 stocks por parte de Ako, 2 de Yoshito. Y pues vamos a ver, tenemos ya en porcentajes peligrosos a el tremendísimo Joker, ya que recuerden que Joker pues es muy ligero. Y pues Ness también tiene ahí 2-3 ataques que la verdad sí, ya esos porcentajes sí es muerte segura. Ahí muy buena recuperación por parte de Ako. Yoshito que busca ahí el edge trap y pues con el agarre que casi se nos va, pero pues ya llegó el tremendísimo Arsene, mecánica DLC, y el Yoyo que por fin conecta y se nos va. Es 48%. ¿Qué porcentaje para Yoshito contra el 0%? Segundo stock, juego 2. Aquí en el torneo en Galerías Tech, amigos. Recuerden, aquí vamos a estar haciendo los BOD. Vamos a estar haciendo BOD para que todos nuestros torneos tengan cobertura y podamos hacer acto de presencia. Recuerden que Ciudad Juárez poco a poco se empieza a mostrar en el mapa gracias a nuestros jugadores que son la verdad jugadorzazos, Tenemos a Ako, tenemos a Yoshito, tenemos a Chelo, tenemos a Kanata, tenemos a Mikusito, tenemos al primo de Jin, tenemos a muchísimos jugadores que la verdad son tremendísimos. Tenemos al grandísimo Eros aquí también ayudando con el carrear, ¿no?, del torneo. Y pues sí, tenemos ahí ya última vida, puede ser posiblemente la última de este set de Yoshito que busca ahí cómo llevarse la segunda stock de Ako para pues poner la balanza todavía un poquito igual o si es posible a su favor. Pero pues tenemos a Ako que la verdad yo veo que juega súper pacientemente, tiene mucha paciencia y está logrando acertar con todo lo que está proponiendo, ¿no? Y pues ahí el Yoshito que busca ahí un poquito de el agarre que es efectivo. Tenemos ahí el Yoshito escudo, el parry, el backer, el pica falla que por fin conecta y tenemos ahí el smash lateral, pero Yoshito que no se rinde, las pistolas del Joker, el tech que sí sirve. Dios mío, se pone intenso, se está poniendo intenso el Ako que sí sabe dónde va a caer, ¿no? Pero pues igual no pudo concretar nada. El Yoyo que yo creía que iba a quitar vida. Tenemos ahí el backer que concluye con Yoshito y pues nada, esto fue todo. Mucho ánimo para los jugadores, muchas felicidades para Ako. Y pues GG's para todos.